E nokkuure nde tawata Mamadi Doumbouya, ko ɗon woni ko jibina, ko ɗon woni ka o njanɗi, ko ɗon woni ka o iwi, ko ɗon woni ka yumma makko woni, ko ɗon woni ka ngurndan makko ɗan fof waɗi. Ɓe puusii mo ɗo hannde erreur avec la stratégie des trois I, haa ɓe convaincu mo wondema si o naɓaali yimɓe Kankan, Monsieur Alpha Condé déjà prépari yimɓe tawooɓe ko Kankan ɗo woni e immorde naatira iwruɓe Mali. Première information mo jonna, donc ils l'ont induit en erreur. Deuxième information, kañum kadi mo ɓe wi'i mo wondema sukaaɓe ɓen hino yoɓa mbuuɗi, ɗi tawata ko ɗin mbuuɗi ɗon woni ɓe immoraade ɓe waɗa mo ɗum ɗo. Donc so deƴƴinike ɗo jooni laamu makko ngun ko jaɓeten. La même chose ko Dadis Camara kadi wi'anoo kon, wondema sa accii ɓee ɗo ɓe yalti, ɓe naatoyi e nder o stade ɗo, haray laamu maaɗa ngun ngu perdi. Les mêmes stratégies et c'est les mêmes malheureusement. Hannde ɗo, hino yurmi yi'ugol kañum neene Mamadi Doumbouya hino wullude, hino toroo mo, wota o geru o exposa ɓe hannde ɗo. Parce que ko honɗum ɓe naɓiri o contingent 40 ou 30 et quelques pick-up ɗo hannde Kankan? No mi wi'iri non, go'o ɓe inni mo sa naɓaali laamu maaɗa ngun, ngu yehi. Sabu si Kankan memminanike ma ɗo, luttuɓe ɓen fof kadi memminoto, donc haray a perdi laamu ngu. Alors que kamɓe eno woodi ka ɓe visite on hara na ɗum ɗon. Deuxièmement, Bala Samora fof hino anndi hawre nde o mari nden e Bala Samora. Bala Samora, ko on tun wonɗo membre jo CNRD mo tawata sanctionnaama ɗo. En fof en yi'i ko Shallow Right waɗunoo mo kon ɗon. Tawa non hannde ko o ɗo hikkotoo yeeso, inna mo si en waɗaali ɗum ɗo, innoyte jooni wondema laamu maaɗa ngun, si tawii ko ka axe to yimɓe yaltete felle, si innaama ko Labe yimɓe yaltay felle. Donc ma hollaa ka leydi maaɗa ti ka jeyaɗaa ɗon wondema hiɗa waawi arde ɗon kañum kadi waɗa sariya duwa ɗon. Ndaare erreur mo ɓe naadi mo e muɗum. Ndaare manipulation mo ɓe waɗi mo e muɗum. Jooni non hannde ɗo ko ɓe envisage ko yaltingol yumma makko nder ton, exfiltra ɓe, adda ɓe Conakry, Dubréka plus précisément, no waɗirno non rowani kañum kadi. Tuma o anndi wo, o woni o maapike, o sorta yumma makko ton o adda. Jooni non yumma makko wonay ɗo koliwun toujours, ƴetteteekun, sekketeekun, doginteekun, cifeteekun. Yumma makko tawi ronki. Ɓe tawi ɗum ɗo moƴƴa yi'ugol. Hannde ɗo, il y a une trentaine de jeunes nanngaaɓe Kankan. Il y a une liste d'une centaine de jeunes innaaɓe ɓee ɗo kañum kadi ko nanngeteeɓe. Tout ça, ɓee ɗo fof, ɓeynguureeji ɓee ɗo fof, kaka yumma makko yahoyta, wulloya, wallu men no kaari e kaari hettora. Jooni non kanko, o sikka o waaway continuer de militarisugol nde saare ɗo. Ndaare erreur nde ɓe waɗi o. Woɓɓe non aray ɗo jooni inna, no accutu ɗon toola, haa o gayna waɗde erreur makko on fof, fii no o yanira. C'est quand même dommage, c'est quand même dommage. Yi'ugol ɗo, il vient en héros, il va repartir en zéro. Yi'ugol ɗo non annda, sa maman va être la victime collatérale de tout cela. Hara ko clan woni ko puusi mo e o erreur ɗo fof. Évidemment, qui règne par les armes périra par les armes, malheureusement. Na piyun ko mi waawata haray évitude. Cependant, ko devoir meɗen argol informa jama on wondema piège no ɓaawo ton. Ko honɗum woni on piège? Ko yo yimɓe ɓen yaltu weltora. Parce que kon ɗon woni porte de sortie mo ɓe habbori on. Ko yo Labe, par exemple, ma Pita, ma Dalaba, ma Mamou, ma wonɓe ɓen ka axe, yo yaltu inna ce n'est rien, yo ɓe waɗu ɓe ko ɓe waɗi wo. Awa ko ɗo non ɓe anndanta men menen kadi ko men rondinoo kon. Yalton non kellon weltoroɗon. Ko ɗum ɗon ɓe ƴettoyta non ɓe holloya ɓen ɗon, ɓe inna on yi'i. Ndaaree ɓee ɗoo non jooni, ko ɓee ɗoo non onon wonɗon accude ɗoo menen men yalta e nguu laamu, ɓee ɗoo non henndoo laamu hoore mon. Ndaaree ɓe weltorde ko woni on heɓude kon. Donc, il faut signaler que ce qui arrive aujourd'hui à Kankan, Kankan ne mérite pas cela. Et personne ne doit se réjouir aujourd'hui de voir que, à cause d'une manipulation, à cause d'un clanisme, à cause d'un petit groupe d'individus qui a aujourd'hui pris en otage Mamadi Doumbouya, qui l'a induit en erreur avec la stratégie des trois I, l'induire en erreur, le rendre impopulaire, ensuite l'isoler. Voilà encore une autre décision impopulaire. Celle de lui dire qu'aujourd'hui, il y a eu une infiltration dans la ville de Kankan, des hommes venus du Mali, qui sont aujourd'hui dans la ville et qui projettent en fait de prendre d'assaut le camp qui est à Kankan. Voilà l'une des informations qu'on a données au colonel. Sous prétexte que c'est l'ancien président, le monsieur Alpha Condé, qui a introduit ces personnes-là sous le couvert d'orpailleurs. C'est ce qui lui a été dit. Voilà pourquoi aujourd'hui, même les forces spéciales sont à l'intérieur de Kankan. Avant cela, on lui avait dit que le régime sortant a financé des jeunes. Voilà pourquoi ils s'en sont pris à son effigie. Que c'était symbolique et symptomatique de le faire. Donc, on lui a vendu une peur pour qu'il s'acharne sur sa ville d'origine. Afin qu'il commette cette erreur d'impopularité, le seul bastion qui lui restait, le seul soutien qui lui restait, celui des Sotichemo, celui des sages de Kankan, pour qu'il perde cela. C'est dommage aujourd'hui qu'il ne soit pas assez intelligent et de comprendre que c'est une bavure qui est en train de se faire. Qui de nous ne se rappelle pas de cette sanction infligée à Bala Samora par Charles Wright? Qui de vous ne se souvient pas de ça? Et curieusement, étonnamment, c'est ce Bala Samora qui est à la tête de ce contingent aujourd'hui, qui est en train de semer la terreur à Kankan. Ils sont allés descendre manu militari sur le domicile d'un certain Soma. Et vous connaissez le rôle des Soma dans la tradition mandingue. Aujourd'hui, imaginez que ces Donzo se mettent dans la danse. Parce qu'effectivement, on dit que ce sont des chasseurs venus de Mali qui sont venus à Kankan et qui vont faire un assaut sur le camp pour prendre des armes. Voilà ce qui explique tout ce tintamarre, tout cet arsenal aujourd'hui déversé. Même les éléments des forces spéciales sont à Kankan. Et la chasse à l'homme est en train de se faire. Des jeunes arrêtés, une liste établie, d'autres jeunes encore qui doivent être arrêtés. Voilà le rôle de Mori Condé. Ça, c'est le ministre ou le moine de l'administration et du territoire aujourd'hui qui récompense sa ville à travers ce genre de décision. Honte à vous aujourd'hui.